Lawhcinna le lawhsapna. Mihing in a kilunggulh penpen ahih leh lawhcinna hi. Tua i lunggulh mahmah lawhcinna pen bang i hiam? Bang tawh teh ding i hiam? I pi dan bang zang ding i hiam? Gentehna bangin lawhcinna i gen ciangin a tuamtuam om hi. Hauhna, cidamna, siamna, minthanna, nasep kivakna cih bangin a tuamtuam om hi. A tamzaw in ahih leh sum le pai neihna, inn le lo neihna, minthannate lawhcinna in kiciamteh hi. Gentehna in ah sumhau mahmah khat, ahih kei leh inn le lo, neih le lam, sum le pai nei khat pen a tamzaw in a lawhcing mahmah in kigen hi. Ahih kei leh a nihna ah siamna, lasak siamna, kineih siamna ahi zongin, tumging siamna ahi zongin ah a neite, a minthangte a lawhcing in kigen hi. Tua ahih leh nang e bangtak lian pen lawhcinna in ciamteh na hiam? Lawhcing na cih ciangin ah kuate hiam, lawhsam na cih ciangin ah kua dan, bang dante hiam? Pawlkhat khatte sum le pai hau mahmah napi cidamna nei lo in ah lungnopna ngah tuan lo, ahih kei leh gimpi tawlpi in ah nungta khuasa tampi tak om thei hi. A lunggulh mahmah na uh tangtung tuan lo in ah mi enna tawh a ni uh tum den thei hi. Tuate a lawhcing mah i ci diam? Pawlkhatte leuleu in ah sum le pai lah nei khol lo, kivakna khop ciang nei, la minthang khol lo, ahi hang cidam in ah a lawm le gual innkuan nuam tawh om in ah nuamsa mahmah, a uktak sem in ah nuamsa mahmah om hi. Tuate e leh lawhcing in i ciamteh thei diam? Kuate hampha zaw ding hiam? Kuate lawhcinna ngah hi zaw ding hiam? Lawhcing mahmah, gentehna bangin gam makai khat, mi minthang khat hi in ah, ahi hang a nuntakna kua in hong suamlum tam maw, kua in hong mudah tam maw, kua in hong haza tam maw cih lunggimna tawh a nungta mi tampi tak zong om thei hi. Ciangin ah a ngahsa minthanna, hauhna le neih le lamte lungkim thei tuan mahmah lo in ah deih beh, lunggulh beh cih hau mahmah thei hi. Tuate lawhcing mahmah i ci thei ding hiam? Pawlkhat khatte minthanna a tuamtuam tampi tak nei napi in ah a lungsim dam lo bek tham lo in a ci mahmah uh zong dam lo in ah mi kep mi khoi in om thei hi. A lungsim nop nang amah le amah ahi zongin ah mu zo nawn lo in ah hih leitung nate tungah a ngah hamphatnate tungah lungdam thei lo in zatui peuh tawh a kikhim om thei hi. Tuate e leh a hauhna uh, a minthanna uh, a siamna uh, a vangneihna uh tungtawnin a lawhcing mah i ci thei ding hiam? Pawlkhat khatte in ah ut lo pipi in ah sem uh, ut lo pipi in gilo uh, ut lo pipi in mi that uh, ut lo pipi in mi bawlsia. Tuate tungtawn in ah min le vang le za, hauhna, sum le pai, minthanna a ngah zong tampi tak om hi. Amaute a lawhcing mah hi diam? Tua bangin a lawhcing ding hi leng nang na ut diam? Pawlkhat khat ciang lah a uk mahmah uh sem kha in ah tua tawh kivakna a nei mi om hi. Tuate a hampha mahmah, a lawhcing mahmah in tuat theih hi sa mai ing. Hihte khempeuh i et ciangin ah lawhcinna pen bang tawh tehkak ding i hi hiam? Pasian thu um mi khat in ahih leh Lai Siangtho tawh tehkak ding hi a, Lai Siangtho in bang na ci hiam? Lawhcinna tampi tak na gen mah hi, ahi zongin Topa Jesu in hih leitung khempeuh nei-in a kha a tan mi in bang metna, bang phattuamna ngah hiam cihna hi. Tua ahih manin a lawhcing penpente Lai Siangtho tawh a tehkak hi lehang, a nuntakna kha sum lo a, a hihna bangbang tawh lungkimin a masuan a hanciam, a hihna bangbang tawh a Topa a zui mite mi hampha le mi lawhcing, ama lungsimah lungkim theihna lungtang a neite mi hampha le mi lawhcing hi ding hi. Tua ahih manin mi lawhcing i suah nangin ah hau mahmah zong kisam masa lo a, pil mahmah zong kisam masa lo a, lian mahmah zong kisam masa lo hi. Na hihna bangbang a lungkim inla na ut semin, na kha ading lunghimawh inla na kha ading khamuanna nei in. Lungkimna, na hih bangbang tawh lungkimin, tua bangin kidiahsuak loin na hih bangbang tungtawnin ah lungkim khit ciangin ah mailamah a hoih pen ding hanciamin, na hih theih tawpin na semin, ngaihsunin vaihawmin, tua hileh mi hampha pen le mi lawhcing pente hi ding hi hang.